Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya musolman ókkol, Rohingya bái beradar, murubbi ókkol, beyadobi óile añí onorattún maf sai. Saudi Arobor maze zedún añárar Rohingya murubbi ókkol, bái beradar ókkol asó, zaliyot bandiyóre, Borma biya kamal óiyo, Bormar forisoy di, Rohingya forisoy diyóre. Ó báiyain, nizor decólla kessú gorí no faro. Aziya 50 bosór uán, 30 bosór uán, 40 bosór uán, ei Saudi Arobor maze zindigi gorór, ayaci gorór báiyain, nizor decólla kessú gorí faijjó né? Ei te tuáñrar zindigir maze funnati ókkol eçe Saudi Arobor maze bosót bari gorí faribó né? Yián báfi saiyó né báiyain, decór uzu kiyal asé né tuáñrattún? Hé, decólla monot gorór né báiyain? Ek din né ek din dec laibó de yián, foriyar decór maze tuáñra zindigi bór haçait faribá buli tháijjo né ki? Zindigi bór táit faribá buli tháijjo né ki? Ziyót zo yót dur dur sai sai no báiyain. Aigga hone Bormaiya, moitte hone Bormaiya. Hé, ó báiyain, ze decót zaiba zo, dur dur sai sai ó báiyain. Añárar koumor zindigi yián endilla zaibo de né báiyain? Fura duniyair maze añára ekbare endilla foñsi zaiyum de né báiyain? Añára eto dami asílam de, Rohingya musolman hoó de ibá beci forozgar, beci izzotdar asíl de. Añárar decór maze hoto kúci así, somaj duk goille somaj boi hái fitté de en dec. Endilla ekkán dec hono decót asé né báiyain? E zagat maze aziya decólla buli tuáñra ki goijjó? Saudi Arobor maze háli ekama keéngori lain goijjum, ekama keéngori loiyum, ei sinta gorí gorí ere Saudi Arobor zindigi gorór, baccáye tuáñrare ze suzug subida diyé, toi eçe bútottu aiyóre tuáñrattú decólla kessú gorór no asíl né? Saudi Arobor baccáye hoitó né tuáñra decólla kessú goró, eñ hoitó né? Tuáñrare akar ikare buzái diyé, tuáñra decólla tuáñra kessú goró, ek din né ek din tuáñrattú dec laibó. Arekkán decór maze miskin boni ho bosór táiba? Arekkán decór maze fokir boniyóre, miskin boni, magura boniyóre hodin táiba? Izzot somman sáf gorí félai de, hoddúr no báiyain? Allar waste tuáñra nizor decólla buli kessú báfa sinta goró báiyain. Añí ekkán gura maincé ekkán foramorco dir báiyain tuáñrare. Beyadobi óile maf gorí diba deri báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.